Díomh Hardigus Falteróibh go Páircí Chíosóg an Ennis cúnta an Clár Páircí Chíosóg na Gréine Tránó in Nuamh Buchas le dia mar na de Craobh hain le seachtain an nuasach an níthar ghaoinach ní raibh feic ach báisteach agus aimsir na haine ach ní le caint chórsaí I'm sure Hamid and Sathairn ach fe cursaí Iomána an Clár for na háte a tuairt aiger hibredáin gan dátaíonn chlás a linimirt ihe déhína se caiteachas athló a chuaisí mar sin imró for a nuva ní bheith géan ambreisigan ní bheith géan chomórtas pocan na séra má hen sé go dísan mar sí seo an stra sa chraibh chomórtas gan dát chuig uireann a tógan páirt mar sé gníon tús chiadáid cáileo tú de clé canis na mún agus an tarna agus an tíú fuair an imró sead son a gluthe le canis ach tuair míid strac íochant tapig na fórna marsin dúis agus tas nómíid le cúnta an Clár fuair go raibh mí á cheartara an nurig sa chomórtas sa céir gráidir chomór chun cínar lemanach agus corcaig sna chluí gráidir i gimmart na cine ní ráidir obaltíad son a bhuachtant ach tá taithí i gceist seachtar dó sud atá páirteach an nuamh tá taithí na bliana se caite a cos son sa bháide tosnaíonn Árann Shanahan an líana lán chuil tá Adam Hogan captain na fórna downta Ronan O'Connor agus Ian McNamara sé John Conall atá lár na lína lechúil agus óran cahall agus dáhí lóhan gáthebh le siúd. Seán rinne bhí mar captain cúnta an Clár gábhlíon óhin tá sé sin mar lár Páirc downta Conall Whelan faramach de Patrick Crattín son ar an nahad slat imiróir cumasach Oisín O'Donnell agus Niall O'Farrell taobh le siúd agus sé Selina lán tosig tá taí na bliana Keith Smith agus imiró sin an son a downta David Kennedy agus Jack O'Neill. Tá taithí na bliana scaite hochtar an bhfurin a hosnaíonn dos na Tiobraid tróna in Nuamh sé Owen Horgan a dhéimar cúpla cléan na rigdóibh a hosnaíonn sa bháide dóibh in Nuamh tá taithí na bliana scaite Luke Shanahan agus siad Robert Doyle agus Danny Slattery a hosnaíonn le siúd sa lína lán chúl. Tosnaíonn Cathal Quinn a lár an lína lechúil agus taobh le siúd Tá Michael Corcoran agus James Morris. A lár Páirc sé dara Stéclam captain na fórna agus beic sé siúd a súil go mutha sé féin agus Joe Caesar an a lár Páirc Nuamh. Bhí Eddie Ryan ar a bheith leis an rigus tá sin sé siúd sa lína le hasag i downta Stephen Ferncombe agus Kieran McCormack agus bí faramach Jack Leamy agus Sean Kennelly an sunnasigh Selina Lántasach tá sníon siad an son i downta Peter McGarry agus i túracha son taithí na bliana se caite a son. Gan dát ní leon slatóise an don gluthesa chud dus na daoine fiocha siad ar Craobh minúr na mún ó gábhlíon óhin gan dát thu corcaig stánáil de cúnta an Clár ach ní dón go bin léir bheas má nó slatóis má letógant mar bhí an saoil difriúil ar fada agus son na gin faoi dí an glasáil ní raibh taithí ige éine bheith a más timppel gan bacin de bheith chluthe ach tuair mí rámósan is de áránnas bhí an maras cóir. Se árán a bhí an Craobháin a gún agus cíimiid is son be cór na gaothe an sa i gceith cúnta an Clár sa chiad le Emil Stapleton atá am món na fadóige réiteoir ó cúnta limonaí mar bhí sará an dátaíonn chlás a lenimart décadaíonn se caiteach chuireach ar achlóthaí agus é tasnú an sahinmh agus sin isúil le tús a chur le Craobh comórtas na mún an sa gan dá chluhéilir tá arsúil lár nó háide hí san nún gar bháin tá limonach áíochant le Port Clár ag seachúna is cúnta an Clár agus sellver a slitterbortica son nach an umach cos céman an son tócaig a Conall Whelan a deir a réiteoid agus más ein ráha sin dus na himiróí tuige sé an is go me sé dían ar an rial áirithe son agus beidir gur a túd fans piúch a ráis an is ví ráhfuil cór na gaí gan Clár ach ní dom sa go meid tún rómhór a gan réison
cuasaí imirthe an tróna inniuh. Drumchlan na Páirc a bhíoch an nútáil fad, ach fáfásúil go ngearach sí suas téis an iiritan do bháisteach atá tite le cúpla lá an nuas. Ach an chiad discóráil an inis I get Tiobraid agus hí sin buailte fad aige Stephen Fern com. Well, cuman am maithas sin, tá déir an ban muir cúlas an istig an bratbán ádathe agus ganach cúpla secondí methe siad Tiobraid chun cín. Sin buailte fadas was na Páirc an sonnaige Árann Shanahan. Buailte síos a buailte ges na Tiobraid an bhóta bháin eile cahal cuiine is taachtamach leis cadí anna sé siúd leis pas lábh seolta ge siúd agus siad fósa dul ruair sa spás oscailte suas in iste hosa Tiobraid agus bhfuil deise ar bháidí sin buailte steach ach stólan go raibh sé idir gárá an son agus sárchosint an son héar aige cúnta an chlár ach mar I chinse an son tá an Páirc sleán tá an miróí sleánú ach a túd fens beocha son agus ard íirecht an son ach an íirecht son a mehead fóríl ach tús nútála deanta an son aige Tiobraid an íirecht son a mehead fóríl ó Jake Morris ach an imirt lósan go dísa ráneomata me hen sa Páirc Chusack fada ríis a héan Árann Shanahan leis an íireachtan ach éanúair a bháin eile I buaitir na sé ges na Tiobraid an slittar san buailte suas in is ach Seán Ryan tacht siar a son sa fachta géir a dara íireacht deanta go maithan sa ge Seán cai sé bheith cuaramach túr cahar timppla a son ó agus deanta go maithan son ige Eddie Ryan mar a bhís aráilih tahína blianana sicati ge siúd sin buailte is chofada le Ciarán McCormack ach dro fast scaoilte ag siúd agus sin ábhrín róescan son do Árann Cahill Árann Cahill módíach an úsáidí ge siúd in is agus buailte stacha Joe Keith Smith a méid Keith ábal de sellh bhhachtn de slittar sa cuimhlinn dúntacha de héir agus son go bé Robert Doyle son héir agus taachtamach leis sin is tá Cahill chuin an clogad bán á chahabh ge Cahill ber timppla siúd bhfuil numach cos céiman tóca ge níle deréiteir leanaráige Cahill agus sin go dtíach a dhéananse Chena chliberta san na mohanis I Joe Lár na Páirc agus dachar an slittar son a gárdach mar vís a rá fásúil gomach an fódar drumplún na Páirc ábhrín traum tééis an irid san báisteach atá tite le cúpla lá. Ach gandát mar vís a rá leis get tús an chluhes dachar slat tó se bheith gut chuna sa tá na fórne sa a déanamh socha go má fá fiochan siar leis a cornaí harta go mlíana agus a fiochan sin bead túlas agus caiisiil a ví a chluthe canis an son caiisiil á bhachtain an giadó a riamh gandát ón hágan sa bháide roh son nach seachún is cúnta an Clár nailo fear le leanúnta spás croige agus a túd fans beoch agus painte fachtan son ige nail fear agus fágan son ghfuil tíómat me henú mar sin sa chluthe agus tá na fórna chom an dá faointe Ceann na techt ón Imerton son ó Niall Farrell agus ceann gandát ó Stephen Fern com sa chiad nómat don gluthe. An pocamach in is seo thugann tige ón Horgan agus sin gramú an son aige Seán Kennelly take amach ón lína lán tosig pas seoltaige ach an slittar titir a talún Patrick Crottinson díar agus slittar a gárdach ach níl sé ábalta ach cí si bh son imiróí is sleánú Ní leon dáach go bhfuil drumchlan na Páirc traum agus sleán agus an éirecht san buailte agus bfuil sinna mé a se trasnáin. Tá a deir na muir cúil ráfaointe is aimse I gas na Tiobraid gannach scór a bháin gam leis geala ge fur na háte agus sin pocamach le dearmh is ó Árann Shanahan a Babhta son sin buailte ge cho fada le Crotty so Green Crotty an slittar chomán agus cho sin plí lei sin sin seolta thar se crasnáin I ge Crotty mar sin na fóranne chom an bhóta bháin eilinn sa Páirc Chusack agus díadach mar a bhí deanta ge Árann Shanahan ar a bheile tá álaigh deanta ge ón Hóran sellh ar a slittar ni se ge Cúnta Tiobraid James Morris íireachta bháin I mehead fóríilhaig siúd ach fiocha ríis sleánaín sé siúd ansa agus cíimiid golóirdas na Clibertí son ní leon dát fé. An réiteoidirrán á a bhéon bhaintáiste teachta écheantas na fórna inis agus is tólam go gaithe sin slittar isteach sné a bhein isúd gníana sé a réontlí. Gus a lorig don spásan son a caithe tiiseachan son ige réiteoir Éamon Sableton. Siar a hen sead is Jake Morris ach tá sé sleán na slittar tá an Páirc sleán agus iachar réiteoir rá bhfuil chalís géiltin son a get duine do hosathe Tiobraid agus pog sé a bheith anna sa do cúnta an Clár agus bé Seán Ryan go gomachchan é seo thugant nó raibh rud éigen feice leis stiige
A chamachan is a hagan Keith Smith gan dátáin sé sin isteach an Páirc do cúntaán Clár gona corca gan rig Shane Punchestólam mas buan mo chéine hon sé seach an na háit ceim sé faointe ó pucan na Sarah mar sin tá sa gon go bhfuil crunis agé mega fadig an Babhta sa fear go bhfuil an neart cíanna sa tá ige Keith Smith bha fásúil gomach an crunis agus an fadig agus hiachar sin He sin seolta agus bheas héin ó ná grás a seaasta go raibh sí sin seolta thar sa trasnáin ach hí sin I mehead fóríil an son ó Keith Smith mar sin an scór mar a bhí ráfuint an taobh sé ómata mehan sáinis sellh ar a slitter I get Luke Shanahan Luke Diarag bis semach an son nach a réiteóir bhí sé díanaan son sa chúpla nómad ar na cos céimena dianta go maithe Jack O'Neill an brúsan a chur ar Luke Shanahan a báta son agus deisianis Sochan áfuil in nílan chóisím clísan le speisialta más ein dasóga vestú a gúsáid ach céimír inis conas mar a húrig Keith Smith fen spiúch a Babhta sa Iarach da bháin díirich a mehead fórílige ach be sé ábalta he sin a chur na cheart má heolann sé an slitter sa Harris an trasnáin á hocrú féin cuman na maithas ar sin agus an bratbáin bhí siúrálta go nádóir forí sin a sanna stig agus cúntaán Clár I methe chun cín don giadúir sa chluthe Fada hen ón hóran le sin agus bhfuil sin a mé Harris a taobh líne tá a cha sa mú le fiscint go bhfuil an dábhádúir dá le sem mó díirech agus sa cheanna chu an thir go mína deisicha an slitter san na lascáil suas na Páirc sin buailte suas an son I gceith Conall Whelan lag éireacht beidirach deanta go maithne sé gan Niall O'Farrell pointe bháin fachta gan Niall go dísa thucra sé féin son agus bhuailte go maithí sin bhuailte Harris a trasnána an tanna pointe de Niall O'Farrell an ceithú pointe de cúntaán Clár agus beisiad son breás ásta leis an túsa tá deanta acu son go dtí an gluthe sa an Babhta bháin eile Suas na Páirc a héan hágan I ddearg Conall a ghaimsú ach díadach mar íon seanúrhaig sé sellh ar a slitter son beidir tíú cheann ómatí a hen pascailte bhaig siúd a cha fachta is ige ó sin ó Donal gra sin si ar a hen sé siúd agus a módíadach an is an úsáid agus básan sa is ige David Kenny an slitter Kennedy gam leis gil an slitter orda ige siúd Kennedy dearg spás a chruúga sin a cha mirt chialhar agus si ar a hen sé leis sin go dtíanach ó lecha hen son Sean Ryan a lár Páirc agus an úmpúna buise wachail tá cúntaán Clár methe tífuinte chun cín sár imirt an Babhta bháin eile wathe son chuig faointe ige for na háte chá faointe ges na Tipperary agus stíl na himire Árann son I gceith ón hágan nach mátá tá an torra cían ar a boc amach son sellh buaite ges na Chlárínig agus pug sé eile buaitecha agus bíisiúr alta I dunim semach go ducaig Keith Smith amach chun an íarachta thógant bhí sé an daibheile don Páirc beidir dónú tíad an nómatí ó hin nuair I hol sé íaracht ar fóríl idir sé seo den Nasóg agus beidir hocht slaat agus dahad nó mar sin amacht ó bháide na Tiobraid cór na gaithe tám se huas ádan sa hinis mar sin bhrafa an ré an sa huasach na fiochan síos ar na bratacha timppel na Páirc ní léon cheantas na phleigí san I séide a Keith Smith inis á hocrú féin agus a túd fans breocht tá fadige bhfuil a crunis aige an muir cúil istigh na chóráil is a muir cúil eile orda go bratbáin ó wachail tá sí sin Harris a trasnáin agus inis cheir a faointe idir na fórne sin na tanna le denómad methe an sa chiad le agus scóir a tasáiltó Tiobraid ní léon cheanna coile tamil Cosa cúntaán Clár I gimmert th bar ar fad ach sin nimmert le dear a bhinis agus dar a stéclam captaíon na fórneach hiachar íarachta dhéanamh an slitter a freaba ach ní gá breir sí sin amachchad a gara I neamh mar a bhí sa rá an fóda san ar drumchón na Páirc beisi sin tram ní léon dát faoi san ach a gléoch las má san dá tá Jack Leamy
Meistach a gaurin son nach fiachas son Bertie Mirori Corahnin is a very Kayla Lanarai, Shingadira no Sheen O'Donnell, and Modira no Saudi Gashinish, I guess if they won't see, and no Sergeant son against Smith, I guess Kade Marjamu get shoot, Marancha score the show, to score in effect. Na score noch lahe fecke in gedisa shino hier count on them or Keith Smith on Chio count on them alone point over the shacht kuntan Clár agus chuig pointe idir na fornish agus diante go Mumhan son get dahi lone kuntan Clár go mór chun keeninish David Kennedy spas na Páirc get shoot on lagiarcht the shinno on the arch le Tiobraid ha Tiobraid leis an the arch son agus I shin a mehe Harish Untrast non, no a bhfuil tá, dear sé an son agus as Craobh an fadóg séite gan réiteoir an son nach nadúil seadol chun caite le gá imiróir bhí sáte in na bíabán in na chéile. Leanna raig go dear sé chiachar seo ha buite glanar pocamach cúnta an Clár go dísa sa chluthe éon óra hentí síos na Páirce bíon iarracht scór ag cúnta an Clár an iarracht son a meher fóríl mar sin an chuig pointe son idir na fórne a gcónaí an sa a barcí Chíosóg. Suas na Páirce hentí sin cáidite go slitar ní raibh clú aige seán cinílí cá raibh sin Babhta son. Cúnta an Clár tá sé níos tápóla go dtí an slitar go dísa a cha sin buirteach leis an son gas stéclum an son go fern com bhí éireacht mór gríige an átan ó Páirc a cha bhad níos a bhar a Babhta son I sin seolta thar se trasnánaige pointe ifir a dó de Stephen Trónón inmh pointe ifir a tíad do cúnta an Clár agus an bearna son laida isteach in isiacha go chuig pointe. Córlaise chur an son Ceamda imiróí cúnta an Clár be Rónan ó Conall ó Níocha le stólam sé cé gur seanim na chun tosnú istig an son sa lína lán chola sa mo sa lína le chola tá seach tá sé bocach amach in isiach beidir go se lorig don bocamach ó Árann Shanahan. Inis Árann Shanahan Suas na Páirce bhaig siúd agus iach sellh buite an bhálta bháin eile cúnta an Clár. Siad a gimmert nó tálan fadan son Jack O'Neill, siar a hain Jack. Sin pas cíalhar seach sa spás an sonis go canar I huilen. Bhí sé iala isteach an son. Bhí ar ábalta a dhéiscin den pas seolta isteach a gach lagíireacht bhaig siúd agus be sé seo. Ábhrín róesca do Ón Horgan. Ón Horgan inis leis a bocamach. Seachún Tiobraid agus scóir le tatáilt bhaid son nach fiachar céchó slána sa tá an Páirc Peter McGarry an Babhta son slitar fácan na dhéag gach teachta gáir ar solim be daras déclum a teabhar leis cá lísteanta ar siúd agus Páirc isteach a bheith ann do Tiobraid agus iad a techt siar sochlahan sa cé go bhfuil an nimir tar fad aige cúnta an Clár má gaim sin siad an scórsa agus is tócha go bhéh Stephen Fern com a thuairigh fé Páirc a bháin aimseige ceanile ó nimmert aimseige ha míad beag nach leislí tíad an chiad le má aim sin sé an seo ní bheith a chéar a faointe idir na fórne agus tásaige muinte Tiobraid agus muinte an Clár go má nach feicí chéar a faointe I gluthe Iomána é sin builte go híisiil an crinnis an feid an bratbán ár de héimbhálta bháin eile agus be sé breásásta Tiobraid go bhfuil imiróir cho cumasach agus chomá le Stephen Fern coma coson ar an nachad slaat. I sin builteach fada cé bhfuigh sellverí seo an chliberta son a Lord Páirc ní a bhéon aglar ar réiteoir an adóga séad a cúpla nómatáin chun í chahabhisteach a chamach a hagan na slitar agus cé hagan amach le seach na Tiobraid Shelvan son ag Joe Caesar siar a hain se an son go dtíon lán cholaí ar dhéis agus má bhí scórdans ag Keith Smith ar a da bheile scórdans an son ag Luke Shanahan agus inis nílach báide glán idir na fórne leis lí tíad an chiad le Pocamach garid, ní te sin feice go ró vinnic again, sochlathe go dísa. Seachún inis cúnta an Clár ar teachtamach leis. Comirs má idir na tosathe agus idir na cosantóirí ach sellh cailtin son again nailo fearil ar a slitar. Titir sí chun talún agus raig na himóirí. An nó míochta chéile agus sé cúnta an Clár thug go amach leis sin. I sin buailte ach lagaí ar cartan son agus in idir go bé Keith Smith an Babhta son na bhfuilí sin.
ach fágan san go bhfuil tíoreacht a methir fóríl ó cúnta an Clár go dísa sa chluthe ach siad san atá chun cína gcónaí siar a héintí sin Ronan O'Connor inis ach a chur brúar siút tá Sean Keneally agus Calís Gaelton son is tóla me ge Ronan O'Connor an réiteoir dían go maithir béidir ach ní féad leat a miriúir a thar chun talún na stócha agus de sell inis de Stephen Fern com Puinte ifir a cethar a siúd a ghaimsiúd tránón in óh Ceann ó nimmert rá ceann ó puck na Sarah scríg síos inis go bhfuil in tíú ceann fachtaige ó puck Sarah agus hiachan is ní le cháfaintir in na fórne Téis an obair bhethir fad íanamh cúnta an Clár tá tite na colla ábharín dé dáhí lóhan an Babhta san a níor gan ág sin slitar an í ag pasa hénse teasna go Jack Keneally Jack it seáil leis chun cín agus seo glúiseacht maithó cúnta an Clár agus bhfuil freagracha ar a buinte san ar a bud se tá dáhí lóhan agus an bearna is méada amach an Babhta bháin eile go tí faointe Cuimhlinn dúntaach feice go dísa againn Cluthe Craobh a cluthe fearálta ní leon dát faoi san na himireoirí dul na nóíochta chéile Cíimiad is aithnis duine de imireoirí hebredáin síntan san cóirlaís a choréireach ní dáling go bhfuil numacha pean éireach thugus sé cúpla second teachtasúas inis a láthar nó thuair agus sé Robert Doyle is tólam an lán cholaí an san Cíimiad is aithríis an gríanna teachtamachchan sa Páirc Chíosóg agus nach deas í sin I dhiiscint agus cuma an airg ar an aimsir den giadúir le tamil an nuas gan dát. Beag na trónóntí a dul a bhaide sa hamach an clogadul chun cín maidin a nuamh nó maidin na máireach gam le scéal maidin na nuamh Craobh gine sa trónón a bhailte gine. Is mar sin beag se gal go dtí na hochta chlog nó mar sin as sa hamach agus sin is súil go mór leis sin. Ach le nó mar raig leis an immer Dón Horgan in is se Boylan Clitterson suas na Páirc agus bín se gcónaí a díarigh Sean Keneally a ghaimsiú an son ach bhíoch puck Sarah eile géilte ge cúnta an Clár agus ní bheith se sásta leis sin go leor puck na Sarah géilte chu agus nuair atá imireoir cho cumasach le Stephen Fern com good. Ní cheart go mafa a géile ein puck na Sarah Cada é beidir Tá had a hocht slat nó mar sin amach ó máide Ar daon sin slitar builinn sé a pe sí sin ísisiil agus hí sí sin contúirteach go maithe Árann Shanahan cé gur sé sin díarach leistíir de déach sí sin a bheith dulta na áid Díanta go maithaige amach go captéan na fórnic Adam Hogan sin pas le dorhanis go Conall Whelan breála Conall dul ar a bhaisceil agus dul ar ruathe agus hiachar sin obair a líntan son ó Conall Whelan agus éis leis an slua tá sé breásása leis an íarach son mar bhí scill míná dúra buint leis sin agus ordear a chanar. Fágan san inis go bhfuil cheir faointe glanir in na fórne. Na neomatíag beag nach a methe an sosa chiad le Páirc Chíosóg. Shelver is slitar buirt an sa ge dar a stéclam. Dar a stéclam agus anna gháilinn san is stéig agus í sin builte go hádaí sin builte go chéin agus é seolta ar sa trasnán ag ge Ciarán McCormack agus na Tipperary go ráil is na chláiríonnig pénig go bhéileh sí anamh is sé linnaí anamh ar a dhéh le chomma. Sin díireach an puck amach san tóca chofada le Niall O'Farrell. Shelver gcónaí ge cúnta an Clár mó díireach an úsáide son ach dianta go maithan son here agus sólan go bé Danny Slattery tá tachtamach le siút pas seolta ge Danny agus é sin builte chofada le Michael Corcoran ige Michael Corcoran chofada le Eddie Ryan inis há luas ige Eddie agus bhfuil pas le dearmh amán an son de Conor McCormack gam scéal de Ciarán McCormack má tá ní raibh sé ábalta tapú ar a basan a chu ríis puck Sarah eile géilte ag ge cosantóirí cúnta an Clár agus beag banistóir cúnta an Clár tearnas feithí be sé ar buile mar chuide chu ní léon rá iad a dhéile in éachar agus mar a bhí rá nuair atá imireoir cho cumasach cho crín agus chomá le Stephen Fern com ar a Páirc agat ná géil ein puck na Sarah
agus fágan se gomsa go tíí aimse ige. Ceann ó nimmert ceir a faointe. Cíimiad is hanis cá bhfuil sé í sin agus í sin bailte go háir, í sin bailte go sin. Beidir gur se ceann ar mú cúpla neomatóhin ach ní anna sem botún céanna a ríis. Sin bailte fada níos a Babhta san ige Árann Shanahan. Ach má bhí bailte glanir Pocamach na Tipperary luas a chlathe, tá buite le cúpla nómata nos ar pocamach cúnta an Clár agus seo chun Tipperary agus catéan na fórna daras téclum há tamalón ó ghaimse siad gá faointe ní ag chéile a chanis tá san diantcha agus an bearna san leideisteach go dtí gá faointe. Árann Shanahan inis a bhfuil san suas na Páirc a fiachar seo na Tipperary. Deirg sin a bhachtar náiseach deanta go man sanna go dáhí lóhan, Patrick Craobh deirg techt siar a gáir ach uair a bháin eile siad na Tipperary go goach lei sin agus pog séir eile buite cos son agus dim semach an fórm athá Stephen Ferncombe ná beag éon agla ar siúd tút fensbeocht leis i gceannsa agus má ghaim sin sé sin fágigh son go mbeidh an tíoscóir dearnach aimse ige na cuairteoirí Tiobraid agus go mbeidh na fórna cathairm an sa a barcaí Chíosóg. Téis do chunta an Clár a bheith cheir a faointe chun cín a téobh seáide son grád a chuig faointe chun cín. Cíimiad is sahanis cocht na gaithe a gárdach ábharín achas teasna na Páirce an tibh sé fiochan deachchan son teasna isteach chúna a háisí séideach bhfuil tí sin buailte go críonan son agus Stephen Ferncombe agus hiach go bhfuil an dá mar cúla dul an na chóráil na chéile agus an bratbáin áirithe agus le 8 nómat le dul inis go le hama tarna fórna cathairm agus an muochan son leis an sáiríoireacht ó Stephen Ferncombe. Fágan son go bhfuil sé faoin taimse geisiú go dtí sa chiad le a fiachar seo inis dain séir do cúnta an Clár seo chun Tipperary na cuine ar bháideáisiad a sin sábháilt an scón son ige Árann Shanahan cégur sé buailte sin díach Chíosóg aige bhí sé ábalta í sinna cheimad amach agus na cosantóirí teachta gáir agus iad dullar a bhreithúnsaí inis ó sin O'Donnell cad é mar scóir a bhachan sod a cúnta an Clár. Leis sé lolta aimsú pas le deir seacha Smith hí deise cáir a bheile ar bháide Smith inis agus í sin buailte teasaige Chomhada le Jack O'Neill an gansaí seach agus a tútfet ach hiachar sin sábháilte úntaach eile ó an hórann agus taobh na Páirce tá an slitar a dul ar luas lasrach hí deisige Tipperary na bheile an barc sábháilte úntaach ó Árann Shanahan a mó díreach an úsáidecha deisiúntaach aige Jack O'Neill agus sin sábháiltan san na stig ige ón Horgan agus beidir go mbeidh Jack ábharín buile leis an réiteoir mar dim siúmachgur straachach gansaí le Jack agus ní dálam go raibh rialan vintáiste i ggé ach leanómaraigh na fórna cathairmasa. Gandát a greibh comórtas na mún díreach mar a bhí an nurig I miróg na fórna I chéile an Babhta a bháinach se chun cúnta Tipperary an inis tú Transbrook tu sí sin na stig a míal a bháideach bhí rialah an táiste gas na Tipperary an Babhta son Sean Keneally tú Transbrook ach lagíocht a bhag siúd ach fiachar seo pog séir eile inis do Stephen Ferncombe agus ní bheith lochtban na stíochta for na háite cúnta an Clár sásta leis na pocan na séir atá géiltecha ach mar bhí sará sé an struchtúr céanna atáir go mórta sa am líana chuigir an nán Tipperary an cúnta an Clár Corcaigh Portláirge agus limanach mar séach naon tú sa chéadáit sa srásan cáiló tú do chluthe canis na mún I miróig na fórna ag séachnóig Sathairn agus sa Cíobháin sa chluthe le canis buaiteoirí do son ag séachnóig buaiteoirí do son an son sa chluthe canis agus me caintear sin Stephen Ferncombe a túd Transbrook bhí sa súil go gurch seathir sa trasnána agus sin go díreach atá déantaige agus fágan son I duinem semach go bhfuil seachcín de faointí cam sé hochcín de faointí aimse go dísa nó beidir seach camaíad a chóir úr fiachar seo s me fiochan tíos ar an nótaí chailes go dtír cad a Harlan son a chasólim go pog séir atá géilte ar cúnta an Clár agus scóir atá sáilte ó cúnta an Clár agus Keith Smith
teachta slíomh fad amach chun í seo ó hógan te siachar a fad. Fiachar in ilan géar atá sa fiú. Idir sé don nasóg ní len dát feson. Ach, an bhfuil éine déanamh ruathar do. Mar do níanach sé pas garid agus sellh bhágan tar slitter. Beidir go dúrach sé. An slitter san chun cín cúpla méadar. Ach má rain sé an pointe sa. Beshe cheandas na scórna sár síimiid sa chmórta sam líana an fáide ábhrína gan ní raibh crinnis ach nílann dain séir glantamachchan sa agus seochúinis cúnta an chláir ach budí sin a mach fórí le déir an muir cúil. Agus ní a réitóir sásta leis a pocamach tapig san agus neidir céim fáin á bha sásta lean a raig leis an imirt mar bhí Michael Cochran a ré i Joe taobh na Páirce agus a lorig don slitter. Bhí sé sin feicige ón Hágan ach siar a héimiid agus an módíireach síos na Páirce an úsáidin san agus í sin buailte síos. Sellh fachtaige Tiobraid an bhát bháin eile agus seo pas le dar a bh seach sa chúneach an cumán caigtin san gan gaptéin Adam Hogan ach dianta go maithige. Bhí sé driblóidin san agus siar a héin óran cathal an módíireach an úsáidige óran. Ach fiachar sin túr do chosantóirí Hebrew an timplar Keith Smith a mach a héin siad an sahanis. A me siad ábalta an scóir a bhiadú amach agus an barna san a bhiadú amach go gáfuinte pas le dar a bh Eddie Ryan an san isteach agus sin buailte go hard, sin buailte go csin. Pointir a bhfuil a héan trónón an nómh do Jack Leamy agus fágan san go bhfuil gáfuinte glán. Idir na fórna agus dinnim semach na bhfuilach ó gamlis go chuisí sin fóríl vesas go raibh sí sin buailte háras a trasnáin. Ach, an muir cúlan san istig a rá go gwaisí sin fóríl mar sin an scór mar a bhí agus pogsair bruntar chunta an Clár. Bé ó sin O'Donnell a chaile cumán a Babhta san. Ach, cíimiid cadí anna sé leis a Babhta san ní dólam sa go do Keith Smith amach fad na Páirce chun í seo hógant. San istig atá Keith a tastáilt mar fiú bhandas na himiróí sin sirbhach sé dechar pointe gaimsúda san a sin built stachanis Smith a teachtamach sé seán ferchan tóirteach don Clár sin built seachta sí sin i míal a bháide níiad sí fiú bháin i míal a bháide ra sí sin fóríl mar sin fanan an scór mar a bhí na cuartóirí gcónaí chun cían sa a barcí Chíosóg in Ennis. Sin built amach an sannach Níl Seán Cinílí ábaltí sin a gaimsúil sé an ára dhearach take teasna. Chun stad tá Seán Ryan imí nach Iomána le cuman ainach cil na móna. Sohanis dar a stéclam, dar fanna talún na dearag Eddie Ryan a gaimsúach níl teabalta san íanamh, teachtamachchan san tá Jack O'Neill. Agus pogsair is bunta chunta an Clár agus siad na Tipperary atá a géile na pocan na séireach tá cíalis na pocan na séire tá siad san na géile mar tá siad istig angéile istig na le féin nó tamil amach ó máide ach cíimiid is a hinistin semach fiochan de mór dor san nach foileach neoma go lenú mar sin fáca an sa sa chiad le agus Keith Smith fiochan de Jonah taobhlín a lorig do córla an fuair an maid banistíochta an muir taobhlín a ráilis se leit siar san na chiad dóchail an tú methe ábhar ró ada chun cín. Ennis. An í seo an scór chágid na fór na chorm ag lehama Can dát ní bheith géin am bhrisise géin cuman na maithas sin nach níla crinnis aige tá an faidige agus iirecht eile meir fóríl agus dúm semach beidir goil dearúdar amach go bhíon séú iirecht atá meir fóríl os na chláirín ag an sahanneomh ach fiachar seo a bhadróias gan san do ón Hágan leis a boc amach san spás na Páirc agus dar a stéclam agus é teabhar leis a gcónaí agus fiachar seo do ruathar ó dara pas cíalmhar seach sa spás an san léitige cailir sin agus é fachtaige ar an ára sin oberúntaach an son óir an cahal ach bhfuil a réitóir rá go gaise an líróid san tá agus pog séiristeach a bheith ann agus dunim semach ná bheith muintir lochtaíochta cúnta an chláir róhásta leis an
tá spántas áta go raig I get Stapleton an son réiteoireach an muir tablí na gárdach an Clár an son a nómata amhreise a bheith gannn sa I Páirc I Chíosóg agus díocht deile I get fearn com túd fans beag agus ní anna go bhachal son ein darúd leis na hiarachtaí agus beidh cúnta an Clár ar builinn son le ráha an réiteoir nó le cinine nó réiteóra ach mar sin seasan an scór Cháfuinte gláán idir na fórne dún semach dahad second nó mar sin atá idir sinne agus le hama an sa a Páirc Chíosóg. Cháfuinte idir na fórne a meid dáhí lón ábalta scór eile gaim siúd a gúnta an Clár. Fas se go raibh sé téis brise tíd lína cosanta nó Tiobraid a chiach ná raibh agus selibhinn sáin is go. Me garí a tót an slitar chun cín an pasan seoltaisteach ach an numa go a chocht leistíar an basan agus é ábhrín ró Rishton sa the John Conall agus há neartta gan bharsan ó réal an bhaintá seáin nimmarta gan réiteoir an réiteoir rágur raibh puck séir an son tiltte get John Conall agus dim semach go bhí seo an taxin dearnach a chiimiid don giad le an scór Tiobraid Árann na cuairteoirí gáfainte diag de buinte I get cúnta an Clár agus an é canar huiile na thuirg fan geansa Se cím go bhfuil Keith Smith a son thuas mar bhí rá nómata ambreise agus ha me fiochan ar a glógan sa stád agus deir sé sin go bhfuil nómat agus teocha second immerach híoch ar sin da iarracht ó chanar huilen agus inis nílach an barna is lú idir na fórnin sa Páirc Chíosóg Hiad le land action, land the scorna, sort of spontacy, ahort, ige an da iranansa, vi kuntan Clár chuig fointe chun cín, Lashley Chidi hiad le a chamaichas, le Stephen Fern com, agus na pocan na Sarah, chuig Tiobraid Árann chun cín, ach scór úntachan san fachtige canar huilen, leis an bog dearnach dun hiad le, marsin siad na cuairteoirí a hochan cín sa aige le hama, Tiobraid Árann gá fointe diag, en fointe diag ige for na háte kuntan Clár, be míad na harnáis leis an tarna le I gceann denómatí nó mar sin. So nach seachún is cúnta an Clár, ná lo fear le leanúnta spás croige agus a tót fans beag agus painte fachtan son ige náirí is sleanú ní leon dáach go bhfuil drumchlan na Páirc traum agus sleán agus an éirecht san báilteisteach agus bfuil sinna me ar se beidirach deanta go maithne is ige náil ó fearil painte bháin fachtaige náil go dísa thucra sé féin san agus bhailte go maithí sin bhailte an úsáideann son agus Smith agus cadé mar deamú ige siúd má reinse scór le seo tá scór na feic na scór na chluthe feice sin búirteach nasin son Ges stéklum an son go fern com bhí éirecht mór gríige an ásan ó puck séir a chabhad níos an beála canar dal ar a bhaisceil agus dal ar ruúthair agus hiachar sin obair a líntan son ó canar huilen agus éis leis an nos ar puck amach cúnta an Clár agus seo chun Tiobraid Árann agus catéan na fórne dar a stéklum há tamlán ó ghaimse siad há sí séad ach bhfuil sí sin buailte go crínan son agus Stephen Fern com agus hiach go bhfuil an dá mar cúla dul an choráil na chéile agus an
Furin cúnta an chlár duine machcar a deara leis na sandwiches na hráistín sanna gaile hama caiig bhfuil sead níos a bhar fósastig is seomra festis na Tiobraid mar thug sead hamalmhara san teachtamach leis ach gandát. Iarracht mór churisteach a gan dá ar an sa chiad le furin na háte leistíir le an faointe bháin chunta an chláir an faointe diaga cosan rá faointe diag a gas na Tiobraid teachta níar úntach déanta cosan achas tócha gribh ráscéal a buint leis a chiad le an tús breodrocha dhéon chunta an chláir sa chiad cúgnóma diag agus bogóileat go rámar chéis dalta sé cúpla bliana hain go dtís na brisíiscí bhíoch a gin mar bead na Tiobraid ag seachna gan le a bhd níos a bhar sa maichasan leis na hiarchtaí táfachta gas Stephen Fern com mar sin pointe glán idir na fór agus hí sin catisteach a gan réitóir agus díireach mar íonar chiad le sé cúnta chláir a bhhain seile bheith a clitar agus é sin fachtan sannaige Sean Ryan is ólann slitar sanna steach fiachbúid sé dachar í sin na chimeada do lá a réitóir a rá bhfuil chalís géilte an sanna steig agus pog séir brunta ar Árann. Se agus panadaí takeach an Páirc an son. Tá cúnta an chláir róna na canar take amach chama i dhiscin go díireach cé leis ach le nómaráig a fiochan ar an imirt go dísa. Cúnta an chláir an sahanis. Díargus seileh bhhacht ar náiseach siad na Tiobraid gur tá teachtamach leis agus sin pas le dear a bhanis agus é builte go dtí Peter McGarry ach fiachar sin an tunadaí a tháinig isteach Jack Collins Fear na háte sa ó ógénis agus deanta go man sanna ga Collins ach fiachar sin an Páirc fós sláán sanna mo imiróí a sláánú Féan nuair a hen sead ar ruthar a chiachar seáin is tha deise go báid an son ach sin thuáil díomhar an son ó John Conall mar siúrálta gur a báid is cheanna go Joe Caesar ach amach leis sin is agus Jack Collins cén áfuil seachar de Páirc cúpla nómad tá sé le fachta ar a slitar ach chiachar seo a nóma go cos céim na tócaige a déir a réitóir. Éimean Stapleton an son. Chnig cheartta úrta éimean beidir go bhfuil locht leanta chunta an chláir ar buile an son ach tá sé craoin ar na cos céimean agus bhí sé mar bnéon chiad pog sé a bhrúnte sa chléasa. Dus na Tiobraid go tháinig sé sin nadidir bé Sean Ryan ó canar bhhuiile na thug na cos céimean an Babhta son ach chiach díreach mar a bhí leis sin giad scór. Tháinig sé sin ó pog sé ó Stephen Fern com agus chiach go bhfuil álaigh diantaige a get tús an tarna le. Agus an bearna miad amach go ráfainte sin pas le deara sin pas íhan tóiste amach an son go dtí dáhí lóhan. Dáhí lóhan agus dim semach gur sé díar a canar bhuiile na raimsú leis sin nach fiachar seohanis i miróí sláánú na hénáid a chliberta gartan son nach dianta go má i get James Morris an nach chluthe go dtí Saimir a get Morris. Pas láimh seolta ge siúd agus pasanis seoltaisteach go dtí Luke Shanahan díala sé suas na Páirc sa chiad le fuair sé scór a túd Frans Brioch lagíochtaí sin isteachan son go lá le Árann Shanahan agus caiisiad a bheith níos crín ná son. No, caiise bheith a chuirsálaí anna bheith a slitar. Ó, agus hiachar sin buile mór ardan son. Ó, Peter McGarry agus chuir sé úntas ormsa, muna raig an réitóir éimean Stapleton chun cainte leis, mar bhí sé ard, níl éon dát faoi sonach gamle scéal seach go Jack O'Neill íon sé. Leanna raig go déir a réitóir ach bhfuil seadóch an cainte tá. Níor seanstá laid a sangar a Peter McGarry chun íalú an réitóir. Bhí sé sin díar a róm samach agus ní chuir sé anúntas ar an dá nochtach sé cárta buí ar fítar agus sin go díireach a hádiantaige an chiad cárta mar sin donglathe brunta agus is tóchan ar a chaoín tuair go bhí seo an chiad bhálta do Craobh na mún am líana na himiróí nar bhíseach go má bhí slánda inmh bhí slánda spach agus lédín seagad cécho Spórtú is cécho glánas an chléasa nó go míon suas le beag nach 35 nómata methe sa chléthe am lán nóair an nochtach an chéar cárta buí ach seo chuúin inis Keith Smith
Díad chlastig don na le féin tá an feidig an gasa sí sinneisteach híachar sin uachal sin scórdans go dear a chiit dear chunt an chláir agus inis nílach an barna slúir in na fórne cháfuinte diag ige for na háte tífuinte diag get Tiobraid agus sin scórdans go túair sé sin ardú anna inis de chiit agus híachar Fantamacht an sa a Jolar Páirc an dúir sé fan spiúcaríis ní annig ráid sé leis rúthar ach ní léon a Spáint chá nó a diarrig an pass a gháilta agus fiachar sin cehar timppla ach dianta go maithaige dianta go hanamhaige passan is seolta seachan is go crataí bhfuil crataí chuoine bhar bháide dul chun cín ach fiach go bhfuil cehar nó cúigar do chosantóirí na Tipperary chéar an son a cabhrú lena chéile agus sellh buat ar naisico ar a slitar Owen Horgan, Harshin, Modidach, Ashin Bolte, Stachan Sonach Cavoig Shelliver Show, Button Ashenso, Nishiga Kuntan Clár, Oren Cahel, Derek Sposs of Crohu, Rahena, Gishin Pasla Dor of Stachan Son the Joe, Jack O'Neill, Sheshu the Foreign Bully Kupla Noma Tohinaha. Árann a Cusack agus sin pass le dearbh agus so glúis a chunta inis ó chunta Clár David Kennedy siar ein siúd chofada le Niall O'Farrell agus be seo glúiseach an chluthe brúachar ar a máideoir an son cha sé sin na scuile thar se trasnáin cóimirt úntach an son ag gúnta an Clár agus híocha uachal go bhfuil na fórna chothram so Páirc Chíosóg an sa an inis na gréine agus na cinealacha díracha gartan sa Cumanary cartar an aimsir buchas mór le dia agus darmh leis a glas a passeolta seach léitir an aimsir an son ag Ian McNamara Ian na Derek Sposs a chrothúga hain tagin seamach leis a slitter pass láimh a seolta ige chofada le Niall O'Farrell an son ach cad go díreach bhí sé leanún Craobh a slitter a dul ach orad éigen feice ige an réitóid Cad sa féin ad bháil achas tólim cádaín arán sa se ficinn san na gomaríis agus sáin san le Niall O'Farrell mar siar a chuig an cumán an buailte san buile isteach sa bholug an son Seán Cineally agus duine amach go dóga sé cúpla nótar siú tacha go féin ach diatach taidir siú le bheith an cháirta san agus tá sa gom náfuil lucht lenta no Tiobraid sás a go meiscéal for na háte chunta an Clár sás le cinenne an réitóir an Babhta san ach nuair a dheacha siad siar ar an gluthasa bí siúráilta go meis siad sásta go bháin Niall O'Farrell ar a Páirc Babhta san seo chúnanis Stephen Fern com agus cíimiad cadíanna se le seo bhí sé pointála le forbór na hiarachtaí sa chiad le í sin ordathe agus í sin seolta thar se trasnáin agus for an Tiobraid a methe chun cín an bhhabhta bháin eile agus má bheith se do lorug dó leach na himire duine semach má bhíonn se a caintear go méid anim Stephen Fern com sa chorásan mar mórach na pocan na séra a feit a geisiú do Tiobraid bheití si driblóid múarach Cá siad a bheith cuairmacha leis cúlathe chunta an Clár mar tá siad a géile pocan na séra déir siad go bhfuil cuidir go bogach ná bach son Cá tú imir leis a réitóireach hiachar sin gá faointe tapaig i níag i chéile aimsethe an so i gcead Tiobraid agus fágan son go bhfuil chuig faointe diaag ar Clár a cóircha son tí faointe diaag i gcead chunta an Clár Peter McGarry leis an íireacht son Macha héin siad a Joe Dáthí Gam le scéalní hé Dáthí Lohan atá debh san nach Jack Collins an tunadí a tháinig chun Páirc an áitróna an O'Connor. Éistin san leis an béic ó chunta an Clár agus déir siad san leat. Gúil siad sásta deidir hir hail go bhfuil puc séir brunta ora ach siar inis ó héin canar huilen agus
Fósa cheanna ige siúd, an íochta fuair seag dean chiad lech garid a hen sé Joe Keith Smith ach ní raibh Keith ábalta sin a chaim siú ach an neo sé an ára íochta. Ní anach é hásanna clibar cartan son agus céalann son a get réiteóir séad an na fadóga cais an slitar san na seach. Mar sin, barachad san Tiobraid go bheith airach a Babhta sach bhfuil ceandas na himireoirí. A methe síos an son, agus neidir go dtíreach cé atá ann. Ach, stólam gortú dá cheann mar sin ní bheith géon daeá ar neis ar a réiteóir. Se fehinómat le dul go dtí sa chlathe. Tá sé nach chuimhlinn an son idir Robert Doyle agus Oisín O'Donnell nuair a chaithigh an réiteóir an slitar isteach. No gna gamla scéal sé Patrick Scratty há san Patrick Crotty gan dát sa ciún go go dtí sa chlathe. Corraig go réiteóir leis seo cai sé agus buillig na Tiobraid sellh hanas ar a slitar buile sé tuas na Páirc é sé nach níl sé sin na dul le Joe éine. Ach an taobhlíne agus an ráspóirte gan slitar pog slasa mar sin a bheith ann. Do, cúnta an Clár, Conall Whelan. A sin builte fada an son choráid sí sin cé bhfuil go rás a sí sin me thar an taobhlíne ar deirí ina dríocht. An líróid i cheimad san imirt, ach ní raibh níocht san maithróhant, mar sin pocamach a bheith ann do ón Horgan. Bhí go mar le manscoil caiisiil mlíana gan dát, a bhfuil corní harta an géadúir ri a bhdar san na dúlas éile sa chluthe canis. Pointe bháin i bhí atarach bead neh céráin. A bhfuil go ceann na sára ach dhiachar seo hanis. Cúpla cinine dul i Joe. Cúnta an Clár le cúpla neomat an nuas a chanis sa Joe na Tiobraid go héna ceansan. Siúlamach tá Stephen Fern chun an ceanta ó Hogan gan éon dain eachar. Tá sa go siúd go bead san na chun cín. A chan imirt briste go maithan sa Sathairn le ní leon dát faoi son. Go leor pocan na sérá dhéalacha. Now, Fern có má gáardach son á bhla son tá an faidige ach níle crunas aige iarachta eile a methir fóraí is Chíosóg go bhfuil ionadaí olaf an tachan Páirce cílan hartigan. Do cúnta an Clár i cheabre seile dirm teach i gimí cílan an so. Stige gimmert ach fiachar seo buatige Tiobraid Árann. A bocamach is $100 an unsaí Joe Caesar in sé sin builte tuas. Cho fada le Jack Leamy passanas fachtige Caesar an son ach sin sár chosint an son hir I get Árann cahal agus amachanis a hagan cúnta an Clár le sin. Shelvige Sean Ryan a slitter. Sean Ryan suas cho fada le Jack O'Neill. Jack O'Neill inis spásige Jack. Áumage Jack tút fen íarach tach lagíarach cart agus é sin a bhadró escan son. Do hórin ach brúachar ige Patrick Crotty ar siúd. An nára íarach glann sé sin amach ach droíarach tuig siúd. It's an tá dearag le cúnta an Clár bhfuil sellh buitar na son. An lagíarach san ó Jack O'Neill ach sé. Conall Whelan hocaigh teasna a rís chun an pog slasa sa hógant. Agus ní gían a rís an bhlacha an bhaut do bháin eile le stéirdas an scamil dú a hós ar giún an áde. Beidir go mach báisteach ínte le cúnamh déanaíl mar tháin báisteach Ficégan le seachtain an nuas íanach an air le blianach. Dianta go man son ag cosantóirí Tiobraid Árann. Joe Caesar a teachtamach in isleis. Siúd feicálach go maithan sa Sathairn le pas seoltas was amach a John taobhlíne gach. Dianta go maithaige éan McNamara son ach brú mílteach chur ar cosantóirí Tiobraid Árann ar minóirí cúnta an Clár éonúir go mín sellh a chuir. A seachún inis agus dianta go maithaige Eddie Ryan an lína son bistige. An pas seoltamach go Jack Leamy. Skillo Jack Leamy ach tá sár chosint an son hir ag John Conall. Agus fós tá cílan hartigan ón scarabh fneachta techt chun Páirc sa do gúnta an Clár
Jack Leamy, good chest na chunny show Hogant. Leamy in a session. Well, to stack again, so she shut down chair to Chimel about it. Can the young shin sor Cusack and Godon, so Achneil and Vine chair glante. Sean Keneally in this session, but to get Sean, laggy or shoot. I guess Nora Hedoig, Unrachod, Unadog and so the law nama. A meg foreign. Tiobraid bailhéiles na iarchtaí atá chuir fórílacha a chu deidir hir áilinis tantona dísan Cíorlinn Hartcin olaf chun tachan Páirc agus is an áit canar huilen Clár immer ga canar godísa puinte sanna ga deirin chiadla an iarchtar fadwaig Kan faknung rásid in the fór nach tehebáisi in áile wachad me seabaltí a gaim siúr an áíarch níveig a macha hagan na Tiobraid agus ché go bhór se bulin san bhí seabalt an pas láimh hólahaig se chun inis maras puinte bháinhaig siút sa chiad le an til selih Cailte siúd a fachta náisiige náhuair Ryan inis a tút fen spreoch hí ráíarch na níige chéile sioltar fórílacha a chu deidir hir hail tá ceann sioltar se trasnáin Eddie Ryan leis a buinte san agus báide gláán inis idir na fórne sin leislí tíd an tarna lehansa a Barcí Chusack garid a héin se amach go Ian McNamara cad Ian a gían leis seo Ian na deireg dáhí lóhanna Chaim siúach lagíarach dwag siúd Ryan agus hí an deis an a bhad níos fus an áin deis a dheolte har se trasnáin ach má se is fóríle chuig an éireacht san agus Paddy McCormack inis a tachan Páirc Dá Tiobraid agus a siúd a teachtasteach an áit Ciarán McCormack a fór puintes chiad le mar sin na hathráí anna bhí an dáirin na himiróí Fachta ábhíonn Tráchtaire an sanama ar a Páirc. Shanahan inis cín díreach síos a chéachar sin do gháilinn san agus an rial an bhantá seo nimmarte gan réiteoir agus cad é mar scóran san. Ní bháin go raibh seabalta heola thar sin trasnáin ach jamúd an sco agus pointead an sco ó Jack O'Neill fágan san a rís náfuil a cháfainte idir na fórne agus inis tuige mí go dtíreach cad athá Árann Shanahan gan scéal Árann Shanahan díreach a bhainteach leis na pocna Sarah son a seachún inis Tiobraid an bhfuil freagrach san ar a buinte san a teachtamach leis an Babhta san ach sin neart léireann san aga Cathal Quinn plus go do gháil in fachtaige ach ní chuir san isteach ná amachar seachún dar a stéiclim inis sé díreach an sellh a thuirt chun cí nach sár chosintin san ó Sean Ryan Puck Shassin is bheith an sodas na Tiobraid cé thucaigh teasna chun é seo thógant is tólann go bé Jack Leamy Can dáut beag an brúar fad ar a bhfuir na chailúin in nómh mar caiisiad buachtain tí chiad láile go me siad a dul chun Páirc Mar sin Jack Leamy agus hiach bhí an crinnis aige ní raibh an faidige sorry archtan san ó Jack agus amachchan is a hagann siad Seachún inis ó sin ó Donald tá hí na bliana se caite gan bharsa luasa gan bharsa leis a díreach spás a chrothúcha hen sin pas Cíolmhar an son go Patrick Crotty a cha fachtair an áíocht an sá go Patrick spás chrotha i gcead do héin na dúir se féin na iarracht agus sin scór Cíolmhar immert Cíolmhar scór an scó agus hiachan is beag siach le dearbh leis a gluthasa mar chuig faointe diaag atá aige for an na háite cúnta an Clár sé faointe diaag aige Tiobraid sellh an sá aige ón Horgan Right se fada leis seo a thró se stíl na himara Cé bhfuig sellh ver seo é seo buaite stachan san ag cé eile ach Ryan daimse sé puinte an san cúpla nómatóin chuir sé iarracht ar fóréad ach puinte breáile fachtaige na scóranna teach go tubh tappaig seach puinte diaag inis agus na cuairtóirí chuig puinte diaag ag cúnta an Clár sellh ver an
Líród ríthachta, agus fachta gas na cuairteoirí. Eddie Ryan in na rúiseacht an saoile cúpla neomanta nuas. Tá sé beábal tar dollar glúiseacht agus ruthir. Tá sé beábal tar scóran a ghaimsiú ach mátá. Tá sé beábal tar iarachtaí a chur amú leis. Agus Eddie I gimmert nó tálar fadanis. Pocamach tapig tóca. Ní féidir le a húla a bhaint an taction an sa a barcí Chúsack. Jack O'Neill, pointe beáfachta ga cúpla neomatáin. Casan sé slí a bháin. Casan sé slí eile. Seolinn sé passas san isteach agus a bheile má bhí Eddie Ryan ábalta scór a ghaimsiú. Hiach go bhfuil seagraigh sin diarcha gan tunnadaí. Jack Collins sin agus a rís an barna san laidethe go hen pointe bháin agus cuimhlint an scofeice gan an sa a barcí Chúsack. Scíimiad is up. A Ross le Michael Cochran Richard Conor O'Brien tachta seach an na Hudson. Owen Horgan a macha Joe an taimhlín a hen sé siúd ach gháildan agus a tachan cín tá John Conall is son ach fácan na diaig ag sin sár chosan gas na Tiobraid. Patrick Crotty a tógan an puck taimhlín a tapig. Tiobraid ber amach an sa lína cool not Tiobraid ach an níoracht son a methe fada cé go raibh an faidice ní raibh a crinisacha agus í sin a mehead fóraíil. Now Owen Horgan. Sa sin fachtig an tunnadaí a tháinig isteach an son níos lutha cílan háirtigin agus seachún cúnta an Clár bhfuil scór na cóscór an ann rómh siút. Seileadh ar a slite gan Niall O'Farrell. Niall O'Hucrú féin. Niall túd féin spiog. Cumann an maithas sin an brat bán ar de héimhóta bháin eile. Pointir le tíad a Niall ach níos a táchtaí sin pointe an cóscór an sa. Nain ó a clan le dul an sa a barcí Chúsack na fórneir cóscór agus cuimhlint an scoile fiscin go bhfuil sa lehan nach YouTube TG ceir agus gandát má bhfuil an taction is fear a bhad web cuasaí CLG fanlinn an sort TG ceir tá spáinne míad na díbeh a seo chun díireach ar fáidig a Tiobraid a chu rééis díireach mar a bhí deantar a d bheile thuáil don sco agus anna clibbert an sunna stiganis cadí anna go réiteir leanna raige deir se leis na fórnach ar deí ar hail tá puck ar géiltin sun agus buin sun ige an Canadaí Jack Collins agus an Cuileánach ó tháinig sé chun Páirc. Tá sé sé mar go maith ní léon dát faoi son. Machanis Adam Hogan, captain na fórna íarcht mór gré. Ní ráidir chun cín le tamil cúnta an Clár ach ní raibh siad chun cín leis an glúiseachtain mar tá seileadh buite na sé Tiobraid agus ag Cathal Cuinn a túd fan spiog gacha sin a mehead taobh lábh Clare agus fóraíil mar sin fanan an scór mar a bhí hocht neomata chuná am a fáca. Seachúnin is na Tiobraid puck taimhlín a tóca an son a buite na sé cúnta an Clár agus luas lachtrach leis an gluthas a godísa seileadh ar a slitar is ó sin ó Donald a sin buite go háir ó sin a sin buite go crín agus duinem semach go béis an chiaadúir go bhfuil for an na háte cúnta an Clár a methe chun cín ó go rámar luas i chiad le ní léon dát faoi son. Ach fiachar seo do chuimhlint agus cé bhuaigh seileadh ar a buc amachsa a sin builte síos a chu réiteir rá go bhfuil puck ar béiltin son ige Eddie Ryan ach Eddie Ryan a methe chun talún an son sneadidir so Eddie ní dólam sa go bhfuir sé an bhfuil an báta son. Beg cúnta an Clár beásásta míle chur leis an imirt. Tachtan slíomh fad amachchanis atá Keith Smith fuair sé ceanna bháinna cosa luas a chiad le chuir sé cúpla ceanna mús a tarna le ach tása go bhfuil is a geisiúd go bhfuil míad beag nach a gceil lán ama
Marsin, más féidir leis, fiúháin an iarracht sa chur fóríl ach gan í rágant in na bheitheg, ní thuair sé deis do Tiobraid an dul ar a bhrethún saí. Ach cíimiad sa tá Dara McCarthy, Oliver tacht chun Páirc do Tiobraid na honna dí teachtarsteach in his gádógan te gas na himireorí. Keith Smith take slí fad amach chun í seo hógant. Na chuig nó sé nó déméidir fiúháin leistigh soch na beag nach déméidir leistigh donna le féin. Daon sé sin agus hiachar sin iarracht mór grí mílteach ach a ceansan a mehead fóríl. Ach an tunnadí bhí sa cainte san Dara McCarthy agus tá sé sin a takeisteach an áit Stephen Fern com. Fear na puck in na Sarah. Ach pointe glán idir na fórnin sa. Ach inis cúntan Clár. Conna sa hasóig taí na bliana se catiló son. Bhíidir gimmar te go nibh limanach chiad lá a Páirc. Páirc na Ngail I limanach. Bhíidir tíofainte chun cín agus sinna tanna le deire an chluthe ach imireoir sínsir limnaí bhí sé gimmar tóibh in nurig cahaló níla tháinig isteach an Páirc an trónónasan fuair sé báide agus pointe leis an dághlóiseach dearnach sa chluthe. Bhíidir cheire faointe nó chuig faointe chun cín ar na corcaígan san na teachtain in na dhéag san ach fós éin I deire an chluthe bhuaig na corcaíg le rá faointe díanach mar sin bhí bise crí in anróibh ach cíimiad a bhfuil na ceachtain na san fálamthe có. Be sé seo anna himúil fad. Mar a dí sará leis a get tús an chluthe Cá blian ó hin dínach streidir for an minúir chunta an Clár sa má fádéisir leis na steinolaithe an lásan fa forrá le tain tugig í suas ar an amánaíochttan san na gúnta an Clár mar ní léon bhachas libhach. Caig daoine tuiscin nachfuilinn sa ach buachalí óga leis. Go speisialta sa rád nó mar atá fé seachtaíag a cha sin ráte gom. Puck séir géilte an sa I get na chlárínig agus céthóga go machchan í seo hógan Stephen Fern com a bhí ádógan Jack Leamy an Babhta sa. A chiad iarracht san ó puck séir. Leamy inis, bhfuil pointe an chóscóir an ann gábhsiúd agus tása go bhleis ní bheith an breisin sa mar seachnaín siad ar chóscóir. Mar is ar nuas srá atá sé sin búilteach an pola búilte go Leamy agus péidir go méid lochbanistíocht na Tiobraid ábharín bailithe go dógad ar amach Fern com. Nís lóhan ná son mar níra cén áibh sí sin róiachar ben chiad iarracht a bhí go Leamy ar scór ó puck séir agus níl sé sin Frisch agus an brú a bhachart a Joe Deran Chléachs machanis a hagan Robert Doyle ribh numach a cos céim an tócaige. Ní ribh deire réiteir ina chlibar te gart. Bí siúrálta go gaithe an ceansa isteach mar ní ribh seanstal aige gan slitar briseach nó a bheith nó íar seanstal aige ceachtardas na fórnin nó ceachtardas na himireoirín slitar san gáardach a cha fachta sáin is go Patrick Crotty sin pass le deir a bheith seach sa spás a Joe Keith Smith a mua sé siúd an rás buhaig a cha slána gan uair cinúnach agus seachún inis na Tiobraid ar an bhrethúntaí an tonnadí gaman scéal Dara McCarthy a tút fensbruk a sin builte go háirdaige bhfuil sé sin builte go csin an dámar cúil a caint le na chéile agus hiach go bhfuil agus inis gáinneomach go leithimethe an brapáin ordaithan san istigh 8 pointe diaga taobh atágin an na déile teach an Páirc inis do Tiobraid idir a 7 canar O'Brien siúd a teachtarsteach an áit Joe Caesar ach fiach ar seo gáinneomad nó mar sin le dul go dtí lán ama na fór na chom 8 pointe diaga taobhansa agus is dachar buaiteoir aránú a gin déobh se don chluthe é sin buailte síos na Páirce cé bhuaigh sellh aríse a buaitige cúnta an Clár agus is tólim Jack O'Neill á thocrú féin tút fens brugach níl sí sin seolta harise trasnán be sé díomach leis an iarrachtan mar sin Nómat nó mar sin nó ghóla dul sa chluthe. Níl éon ólas tu gan mar lína roin a daibh aim chúteamh goste atá le nimmer. Dianta go maithan son a get dáhí lóhan an slitar san na buile chun talún. Calaís géilte an son agus calaís dianta ar Jack Collins agus bí siúrálta go ducha Keith Smith amach chun seo hógant.
Níl deisina scórna I teachta agus din semach le an breise nó mar sin go méidir go méid chuig nómatí eile le dolan sa mar sin faoile chama gas na fórne. Smith Ennis, me sé sin ábalta cúnta Clár a chorchan cín. Tá sé seo níos a chungraí ná níoch dearnach a bhíige. Agus sin díra chós córna Polly an feidige, an crinnesigige agus iachar sin a wachail. Cúnta Clár a methe chun cín. Anna dí eile teach an Páirc. Sé Jack Fogarty, teachta seachanát, Sean Kennelly. Agus dearga muir, taimhlína linna is an cúpla nómad. An mó nómad a an chúteamh gofride tá lénimmert, beg loch takeíocht a cúntainn Clár is súl nachfuil mór an. Sin buailte síos na Páirc. Cheann nómad a dearg Clár an taimhlim, cheann nómad mar sin fácas a chluthe. Agus chun an slitar a chahabh seach a Babhta sa. Seo chúnin is Eddie Ryan. Eddie Ryan, bhfuil an nómacha cos céim na tóca cé níla deir a réiteoir, siar a hen se go Mike Fitzpatrick, Pascailson son ó Bhaig, agus dianta go mahan son a captain na fórna Adam Horgan an son hir a chiachar sin. Agus níl endát gach bhfuil túnchar a gedrumchlan na Páirc ach sin. Ardimmer Cadó an son, ige Adam Hogan agus tegin sé siúd an táchta bhainin leis an puck séir son a bhuachtint. Ach ní bheith géin dain éachar cúnta Chláirí seo Hogant. Sná curach sé únta sort má hé Árann Shannon a thuigh suas chun é seo Hogant. Ach cadí annig ní thuigh go báideoir suas Adam Hogan. Sé siúd a bhuaig puck séir ceann mór grí mílte chasteach a geisiúd tid sí seo a sanna stig a chanach gháil an sanna stig a son go bheith Luke Shanahan a dhéann an gháil a Babhta son. Agus in is Owen Horgan beg dawer Owen gan daut mar sé Tiobraid na hála stíran sa. Mar vís aráilh cheann ómad a am breise a laid a imró for an sa a barcí Chíosóg. A meg buatóriga nich mi ad chríoch nóig na fórna chorm. Nósa gan amgún. A sin sioltas was na Páirc agus annach gháil an sanna stig ige Jack Leamy a hocrú hain. Agus nuair atá scór atá saltwit. Curglaach ar Jack Leamy annach gháil hanna scór agus iachar sin na fórna chorm an Babhta bháin. Gá nómad nó mar sin le immer da an bhreise an sa na fórna chorm. Na buinte diaag ige for na háte cúnta Clár. Na buinte diaag ige Tiobraid. Céh bhuaig sellver se fachta ige cúnta Clár. Ardimmer an son ó dáhí lón. Agus teáil leis a gcónaí. Bhfuil puck séir buaite ige dáhí. Níla deir réiteoir. Leanna ráí go bhochalí agus sin go díra a diantacha. Arda an ardan son ón talamh. Ige colm cléirí is dólim agus Calísan son nó gam leis geall sin me mar Harris an taimhlína bhaig siúd sellh buatanas I get Tiobraid. Neoma go le fáca agus a meid brise crí an án. Do bhuachalí cúnta Clár agus do lech takeíochta cúnta Clár an Babhta bháin eile. An puck taimhlína tóca sin buailte suas na Páirc. Cha fachtar nas a cha sin mehead smach as ceann do lá. Imiróí cúnta Clár sa muir taimhlín ó chorcaí go san Ciarán ó Riagáin gan dát is minic chosúd a bheith réiteoireacht leis, is minic cho bheith tráchtareacht leis a fear chéanna ó cumann bailí héin san na dúisgurt chorcaí rá gur le buachalí cúnta Clár cinine san a cha sin leabhlacháilte síos san nach Conall O'Brien. Brúdíabhar ar chanar an sahanis agus a gáin le déanamh aige sin a bhfuilte meach a réiteoir ní peag sásta a bheith a réiteoir leis an íireacht san.
agus níl lochtaíochta cúnta an Clár sásta lei sin. Bhíoch dear a glóg a thoságan ar a bord dear selam náfuilach 20 second tá ambre se fáca. Céimh ag seileh ar a slitar a Babhta. Well scór an buachtain tamán das na Tipperary. Tá se a lorg dan boxer. Níl se géilte ga cúnta an Clár. Is mó boxer bag atá brunta. Ryan Ennis cúplaíarach de mér fóríl ag siút. Ach híach ar sin. Sin seolta haris a trasnán. Agus na himróí dola beabhána chéile Ennis. Adam Hogan cais a bheith cuaramach. Gan míle chur ar sin. Jack Lee Minis a réiteoir, Carta buí bruntar siúd ach ní chuir se sin isteach námachar. Pointe glánaid in na fórna. Díadach mar a hála gá Babhta héan. Don go mórta sanir a cúnta Clár chun cína get séf sí áirithe. An dúra a réiteoir Cíobháin eilicha. A scór na chahar mús wasan sa a barcí Chusack. Seileh ar a slitar buite ga cúnta Clár. Cai siad escíle suas na Páirc. Sin go díadach a diantacha. A mua se seileh ar a sáistig. Tit sí sin a sáinis. Tá Cíobháin eilicha. Agus an deis na ga Sean Ryan. Si ar a hen siú go dtíon tunnadí. Keelan Hartigan. Ja that third France block a sin buite go hard. Agus sin go díadach atá tiltte an son ige cúnta an Clár. Ca me chin tíúdóibh cé scóráil san ar deire ach tám siúráilta glan inis go bhfuil siad chom agus ní chuireach sé éonúntas orm an sa. Dá héideach an réiteoir chunadóg dearnach cad é mar chuimhlint, cad é mar siach. Yes, Tiobraid gur sé buite go san ar deire ach sin gluaiseach dearnach don gluthe na scór na chom an sa a barcí Chíosóg Cialín son go gríoch nóig na fórne le pointe an daamh bhí an taxin ar feagagan an sa an inis scóran na den sco immert an sco ach is chom atá sí gsíoch na hen sa be siad sásta lei sin be chuidice bailithe le chudas na cní a dhéon an réiteoir ach an scór dearnach an sa a barcí Chusack an inis na gréine an Clár 20 pointe, Tiobraid 20 pointe. Waimse Conall Iomána an Tráchtaire ó Robert Healy ar camera tásúlagam go muinehar tainmh as a Johnson. So nach seachún inis cúnta an Clár Nailo fear le lanúntar spás croige agus a tót fans beag agus pointe fachtan son ige nailí is sláánú ní leon dáach go bhfuil drumchlan na Páirc traum agus slán agus an éireachtan builteisteach agus butí sinna mé ar se béidirach deanta go maithne sé gan Nailo fearil pointe bháin fachta gan Nail go dísa thocra sé féin son agus builte go maithí sin bhuií an úsáidan son agus Smith agus cadé mar deamú agus siúd má reinse scór le seo tá scór na feic na scór na chluthe feice sin buirteach nasin son gas stéklum an son go fern com bhí éirecht mór gríige an ásan ó boxer a chabhad ní sa an beála canar dal ar a bhaisceil agus dal ar ruathair agus hiachar sin obair a líntan son ó canar huilen agus éis leis an nos ar pocamach cúnta an Clár agus seo chun Tiobraid agus catéan na fórne dar a stéklum há tamlán ó ghaimse siad há sí séad ach bhfuil sí sin builte go crínan son agus Stephen Fern com agus hiach go bhfuil an dá mar cúla dul an choráil na chéile Nailo fearil agus be seo gluaiseach an chluthe brúachar ar má deoir son cha sé sin na scuile hair se trasnán pocan na séire déir se go bhfuil chuide go bogach ná bach son Cadú immer leis a réiteoir ach hiachar sin gá fointe tappaig in níige chéile fans beag bhí ráíarach na níige chéile seoltar fórílacha ach ar deí ar hail tá ceann seolta ar se trasnán Eddie Ryan leis a fachtar an áíocht an sága Patrick spás chrutha i gcead do héin na dúir sé féin níarach agus sin scór Cíobháin immert Cíobháin Céobháin seile bhar seo buirteisteach an son ag céile ach Ryan again Nailo fearil Nailo hocrú féin Nailo túd féin spreach Cumann an mahas ar sin an brat bán ar de héimhóta sin a sin builte go crín agus duinem semach go béis an chiadúir go bhfuil furan na háte cúnta an Clár a methe chun cín amún a sin seoltas was na Páirc agus an gháilin sanna stig ige Jack Leamy a hocrú héin agus nuair atá cúnta an Clár is mó pog sérbag atá brunta Ryan
Ennis cúplaíarach de mér fóríl siút ach híachar sin ja the third France Brooke sin puinte go hard agus sin go díadach atá tiltte an son ige cúnta an chlár Caime